كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. ХӀара тхайн доьалгӀа урок ю вай. رواية الأقران والمدبج аьлла дуьйцу дакъа дуьйцуш ду вай. ثم انتقل الناظم رحمه الله بعد ذلك إلى نوع جديد من أنواع علوم الحديث. Цул тӀаьхьа назима керла, цу хьадис Ӏилманашах керла дакъа дийца волавелира иза. وما يعرف عند العلماء بالمدبج аларца девзаш долу дакъа ду иза. فقال, цо элира: وما روى كل قرين عن أخيه مدبج فاعرفه حقا وانتخيه. Аьлла. ТӀаккха اعلم, хьуна хаалахь, بارك الله فيك، أن المراد بالأقران. Акъран бохучух лууш дерг хӀун ду аьлчи, хьуна хаалахь: الرواة الذين يشتركون في السن. Уьш хенашкахь цхьана хенара берш бу-кх уьш, цхьана хенара берш бу-кх уьш. عن طبقة واحدة من الزمن, то есть цхьана табакъатера бу-кх уьш. أو في الإسناد, я цхьана хенара бу уьш, я цхьана иснадца, цхьа иснадца хьадис дуьйцуш бу уьш. Аьлчи الرواية عن شيخ واحد, цхьана шайхера хьадис дуьйцуш бу-кх уьш. Масалан, Мухьаммаду, Ахьмаду. И Ахьмади шайх, и Мухьаммади шайх цхьаъ ву-кх, то есть ИбрахӀим бохуш, цаьрца шина шайх хуьлуьйту вай. Вот и Ахьмадо а цу ИбрахӀим бохучу шайхера дуьйцуш ду, Мухьаммадо а цу ИбрахӀим бохуш долчу шайхера дуьйцуш ду. Иштта цхьана шайхера дуьйцуш, цхьана хенахь хила болу нахах царах акъран олу. فالأقران هم من عاشوا في زمن واحد. Цхьана заманахь Ӏийнарш бу уьш, цхьана заманахь баьхнарш бу уьш. وقد يكون أحدهم أكبر من الآخر. ТӀаккха цхьаъ царах жима воккха хила йиш йолуш ву вукхул а. ولا يضر هذا, эцо зе ца до хьуна боху. То есть цхьаъ жима вукхул а воккха хиллера аьлла. فالعبرة بروايتهم عن شيخ واحد. ТӀаккха тергам цара цхьана шайхера дийцар, и бу тергаме лоруш, и ду тергаме лоруш дерг. فهم حينئذ أقران بالنسبة لروايتهم عن هذا الشيخ. Эцу шайхера цара дийцар бахьана долуша, цундела акъран лору уьш эцу агӀор. فإن روى كل قرين عن صاحبه. ТӀаккха хӀора а хӀинца и акъран шиъ велира. Акъран, масалан, цхьа шайх верг, я цхьана хенахь Ӏаш верг, цхьана хенара верг и шиъ а. Цара вовшашкара хьадис дийцира цаьршимма. فهذه صورة خاصة من صور رواية الأقران تعرف بالمدبج. Мудаббаж аьлла долу масъалатца къаьстина девзаш долу масъалат ду хьуна иза боху. Къаьстина и сурт мудаббаж бохуш долу риваятца, хьадисца девзина хӀума ду хьуна боху. وهي التي عناها الناظم بهذا البيت. ХӀокху байтехь назимас шен чулаьцнарг яра-кх иза. То есть, وما روى كل قرين عن أخيه مدبج فاعرفه حقا وانتخيه. То есть, хӀора а шен вешера дийцина волчо, хӀора а шина доттагӀчо вовшангара и дийцичи, цунах хьадисца мудаббаж олу хьуна боху. وقوله, цуьнан дош أخيه аьлла, иза لغة في أخيه бохучунах хьаду иза. ومعنى انتخيه аьлла долу, فاعرفه حقا وانتخيه аьлла долу. Цу байт чаккхенахь иза اقصده, то есть иза лахахь бохург ду. في رواية الأقران, акъран бохуш болчу риваяташкахь лахахь иза. فإنه نوع لطيف كما قال النبهاني. То есть иза чӀогӀа интересный ду, ва иштта вид ю иза боху, и мудаббаж. ولتوضيح ذلك نقول, хӀинца и билгалдеш олу вай, масалан, масал даладо вай. إن روى زيد عن عمرو وكانا قرينين، فهذه رواية الأقران. Зайд, Ӏамр бохуш шиъ ву. Цхьа шайх ву цаьршинна, цхьана хенара ву и шиъ. ХӀо Зайдо шен доттагӀа Ӏамрера хьадис дийцира-кх, «حدثنا عمرو» аьлла, масалан. Цунах риваятул акъран аьлла. То есть цхьаммо шен доттагӀчуьнгара дуьйцу, амма вукхо ца дуьйцу хӀокхуьнгара, хӀокхо цхьаммо дуьйцу, цунах риваятул акъран олу. فإن روى عمرو بدوره عن زيد سمي مدبجا. Амма Ӏамро дийцича Зайдера, Зайдас дийци Ӏамригара «حدثنا زيد» аьлла. ТӀаккха Ӏамро дийци Зайдера «حدثنا زيد» аьлла. ТӀаккха цунах хьадисун мудаббаж олу цунах. Мудаббаж олий цӀе йоккху цунах. مثاله, цуьнан масал, رواية مالك عن الزهري. Маликс, имам Маликса Зухригара дуьйцу. ورواية الزهري عن مالك. Иштта Зухрис Маликагара дуьйцу хьадис. فهذا من المدبج. Цунах мудаббаж бохуш долчу юкъадогӀуш ду хьуна иза. ومن صور المدبج, иштта цу мудаббаж бохуш долчу суртах ду хьуна, цунах ду хьуна, رواية الصحابة رضي الله عنهم. Сахьабаш дийцар بعضهم عن بعض, цхьаболчара вукхунгара, то есть цхьана заманахь бу уьш, Делан Элчангара дуьйцуш ду цара иза, صلى الله عليه وسلم, иза цу мудаббаж бохучунна цхьа дакъа ду хьуна, цу юкъадогӀуш ду хьуна. وكذا رواية التابعين ومن دونهم, иштта табиӀинша, царел лахара болчара дийцар ду хьуна иза вовшашкара, بشرط المتقدم, вай лакхахь хьахийна йолу условишца, бехкамца. فائدة, пайда, في سر اهتمام العلماء بدراسة هذا النوع. Ткъа Ӏелам наха хӀокху хӀинца вай дийцина долчу эцу дакъанна и тергам тӀебахийтар, цунна къайле хӀун ю те аьлча, اعلم أن العلماء رحمهم الله, хаалахь, баккъала Ӏелам нах шух да, АллахӀа къинхетам бойла царах, то есть, رحمهم الله, АллахӀа къинхетам бойла царах, قد اهتموا بدراسة مبحث رواية الأقران. И акъран, цара юьйцучу риваятта и талларна тӀехь болх бина хьуна Ӏелам наха. في كتب المصطلح, то есть мусталахь хьадис яздина долу жайнашкахь. لئلا يتوهم وقوع سقط أو تكرار في الإسناد. И цара и болх хӀунда бина хьуна аьлча, эцу тӀехь къаьстина, цу санад юккъахь цхьа юккъахь витина ца моттийтархьама, я и санад повторяться деш ю ца моттийтархьама дина хьуна цара иза боху. وليس الأمر كذلك. То есть и болх иштта бац хьуна боху, то есть юкъахь сакът яц, юкъахь такрар яц. Цундела иштта ю ца моттийтархьама, къаьстина эцу риваятул акъран эцу тӀехь къахьегна хьуна Ӏелам наха, тергам тӀебахийтина хьуна. فالأقران يروون في الغالب عن شيخ واحد. Дукха хьолехь акъран цара цхьана шайхера дуьйцу боху. فإذا وقع في سند رواية أحدهما عن الآخر فقد يظن الباحث أن هذا تصحيف وخطأ. ТӀаккха наггахь цхьаммо вукхунгара дуьйцу и хьадис. То есть Зайд, Ӏамр ву элира-кх вай шиъ. Ши цхьа шайх ву, цаьршинна цхьана хенара ву шиъ, то есть акъран юкъа ву-кх и шиъ. Зайдо Ӏамригара дуьйцу хьадис. ТӀаккха цхьаволчу бахьис, то есть и хьадис толлучунна хӀун моьтту? Цигахь ошибка ю моьтту, я цӀе нийса яздина яц моьтту. صوابه, тӀаккха цунна моьтту нийсаниг فلان وفلان, хьенехчо а, хьенехчо а дийцина и хьадис аьлла. Иштта хила дезаш ду иза, لا فلان عن فلان, хьенехчо хьенех динчуьнгара дийцина иза аьлла. Иштта хила дезаш дац иза, олу цо. То есть Мухьаммадо Ахьмадо дийцина иза хьадис, а Мухьаммадо Ахьмадера дийцина аьлла, иштта хила дезаш дац, олу цара. Цо хӀунда олу: وقد يظن أن قلبا وقع في الإسناد. Моьтту, санадехь хилла моьтту царна иза, и къалб, то есть санадехь Малик Зухригара дийци, масалан, пример яр вай. Малик ва Зухригара дийци. А наггахь Зухрис Маликера дийцича, цигахь перемен хилла моьтту царна. То есть, наоборот, Малик хила везаш ма вара Зухригара дуьйцуш аьлла, иштта моьтту наггахь. فإن الراوي إنما يروي عن شيخه عادة. ХӀунда аьлча Ӏадатехь, обычно, передатчико шен шайхера хьадуьйцуш ма хуьлу хьадис. فإذا وجد في موضع رواية شيخه عنه وهو المدبج. ТӀаккха наггахь шайхо шен ученикера а дуьйцу хьадис. Иза вай тахана дийцина ду, хӀинца дийцина ду, мудаббаж юкъе доху, ученико шен шайхера доьшу, шайхо ученикера доьшу. Иза мудаббаж хуьлу цунах. فقد يتوهم البعض أن قلبا وقع في السند. ТӀаккха цхьаболчарна цигахь цхьа перемена хилла моьтту. То есть цхьа изменение хилла моьтту по ошибке. Цига, хӀун йолу, санадехь. كما إذا وقع في رواية الزهري عن مالك فيظن من لا معرفة عنده أن الصواب مالك عن الزهري. ТӀаккха наггахь Зухрис Маликера дичи цхьаболчарна, то есть Ӏилма доцучарна, я мусталахь хьадис ца вевзинчарна, царна моьтту нийсо дерг Малик عن الزهري, иштта хила дезаш ду иза аьлла. То есть, наоборот, наггахь Зухрис Маликера дийцина хила йиш йолуш ду иза. ولا يزول هذا الإشكال إلا بدراسة هذا النوع. Цундела и ишкал, и проблема дӀаер яц хьуна, хӀара дакъа Ӏамадаллалц. Цундела иштта и мудаббаж бохуш долу дакъа иза Ӏамо деза боху цо. ТӀаккха шолгӀа дерг المتفق والمفترق аьлла долу хьадис ду вай. ثم انتقل الناظم بعد ذلك إلى نوع جديد من أنواع علوم الحديث. Ӏилманашах цхьа кхечу керла дакъана дехьа вели назим. وهو ما يعرف عند العلماء بالمتفق والمفترق. Иза Ӏелимнахана гергахь муттафикъ, муфтарикъ аларца девзаш долу Ӏилма ду иза. НавӀ ду иза, дакъа ду иза. فقال, цо элира: متفق لفظا وخطا متفق وضده فيما ذكرنا المفترق. То есть, лафз а, хатт а цхьатерра дерг, цунах муттафикъ олу. Амма цунна бӀостанехьа догӀуш дерг, цунах муфтарикъ олу. فالمتفق والمفترق, хӀинца муттафикъ, муфтарикъ бохург хӀун ду? أن تتفق أسماء الرواة وأسماء آبائهم فصاعدا. Иза руватийн цӀераш а, церан дай цӀераш а я кхин а ду-кх, то есть церан ден дай, масалан. Уьш цхьатерра хилар ду-кх иза. Мухьаммад бин Ахьмад, Мухьаммад бин Ахьмад, масалан. وتختلف أشخاصهم, амма шиъ разный стаг ву-кх иза. То есть личносташ разный ю, цӀераш цхьатерра ю. وسواء كان ذلك في الكنية أو في النسبة. То есть я кунья хуьлийла иза, Абу Ӏамир, я Абу Ӏамир аьлла цхьатерра шиъ, я происхождение, то есть Мухьаммад бин Ахьмад, и тайпа, масалан. فالمتفق والمتفق صورته. ХӀинца цуьнан кеп муха ю? أن يشترك راويان أو أكثر في الاسم. Масалан, шина рави цхьатерра цхьа цӀе ю-кх. أو في الاسم واسم الأب, я цӀе цхьатерра ю цаьршинна, цаьршинна ден цӀе цхьатерра ю. أو في الاسم واسم الأب واسم الجد, я цаьршинна цӀе цхьатерра ю, цаьршинна ден цӀе цхьатерра ю, цаьршинна ден ден цӀе цхьатерра ю-кх. То есть кхо цӀе подряд: Мухьаммад бин Ахьмад бин Ӏали, Мухьаммад бин Ахьмад бин Ӏали, масалан. أو في النسبة, я церан хьавалар цхьатерра ду, масалан, Хурасани, тӀаккха Бухари, Найсабури, масалан. أو في الكنية, я кунья цхьатерра ю цаьршинна, Абу Ӏамир, Абу Яхья. أو في الصفة, я сифат ду церан, أعرج, я أعمى, масалан. أو في أكثر من شيء مما سبق. Я, масалан, кхин а хӀинца вай хьахийначул совнаха кхин а ду-кх, масалан, цхьатерра долуш хӀума ду-кх церан. وإنما يحسن إيراد ذلك فيما إذا اشترك الراويان المتفقان في الاسم لكونهما متعاصرين. ТӀаккха цхьадолу, хӀинца иза хьахийча дика хуьлу хьуна боху, ши рави, цхьатерра цӀе йолуш волу ши рави нагахь санна иштта валахь, цхьана хенахь Ӏийна. واشتركا في بعض شيوخهما, шайшин цхьатерра шайхаш болуш, то есть цхьацца болу шайхаш кхаьршинне болуш. أو في الرواة عنهما, я кхаьршингара хьадисаш дийцина болу руваташ цхьаъ болуш. То есть мисал оцу, масалан, хӀинца вай дийцинарг Анас ибн Малик. ХӀинца Анас ибн Малик волуш верг, اشترك في هذا الاسم خمسة رجال. Иштта цӀераш йолуш пхиъ ву хьуна боху. منهم اثنان من الصحابة, кхоъ, аьлча шиъ сахьаби ву. هما أنس بن مالك بن النضر مولى رسول الله, цхьаъ Анас бин Малик бин Надр ву, важа Анас бин Малик аль-КаӀби аль-Къушайри ву, رضي الله عنهما. ТӀаккха кхин кхоъ а ву. Сахьаби воцуш. Аль-Халил ибн Ахьмад, ситтатун. Халил ибн Ахьмад, иштта цӀе йолуш, Халил, ден цӀе Ахьмад. То есть иштта цхьатерра Халил бин Ахьмад, Халил Ахьмад, Халил бин Ахьмад, ялх ву хьуна. Ахьмад ибн Джаъфар бин Хьимдан, иштта виъ ву хьуна, арбаӀа. Абу Ӏимран аль-Джавни, иснан, иштта шиъ ву хьуна. То есть цӀераш цхьатерра йолуш. فائدة, пайда. وللإمام الخطيب البغدادي كتاب في أوهام المتفق والمفترق аьлла дара, цу хьокъехь яздина жайна ду хьуна имамул Хатибул Багдади. سماه, цо цӀе яьккхина, موضح أوهام الجمع والتفريق аьлла. تعقب فيه بعض ما تبين له باجتهاده أن الأئمة المتقدمين, то есть цо цхьадолу хӀума шен билгалдаьккхича, таӀкъиб йина хьуна хьалха дӀабахана болу Ӏелим нахана, كابن معين وأبي زرعة والبخاري وغيرهم قد أخطأوا فيه. То есть уьш гӀалат бевлла болчу хӀумангахьа тидам бина хьуна цо. في باب الجمع والتفريق. Цара, масалан, цхьатерра цӀе ерш, я цхьа разный нах берш, хӀинца باب المتفق والمفترق цу хьокъехьа, цо уьш гӀалат бевлла болчу хӀумангахьа тидам бина хьуна боху. وهو متعقب في بعض ما ذكره. И ша Хатибул Багдади цо хьахийна долчу хӀумангахьа. И ша ву Багдадиш, цо цхьадолчу жайна хьахийна долчу хӀуманна тидам бина, таӀкъиб йина, цо цуьнгара даьлла долу гӀалат билгалдоккхуш. ومع ذلك, хӀетте а, وهو مع ذلك من أنفع الكتب في هذا الباب. Эцу разделехьа уггара пайденна жайна ду иза боху. То есть موضح أوهام الجمع والتفريق аьлла долу жайна. وزاده نفعا ما حلاه به الشيخ علامة بن عبد الرحمن بن يحيى المعلمي اليماني من نفيس تعليقاته. Иштта и жайна хаздина хьуна Ӏабдуррахьман бин Яхья ал-МуӀаллими ал-Ямани, цо шен таӀликъаташца оцу жайни тӀе. تنبيه, тидам тӀебахийтар, примечание. اعلم, хьуна хаалахь, أن علم المتفق والمفترق من مباحث الرجال وأسمائهم. ХӀинца и муттафикъ вал муфтарикъ бохуш и раздел иза, и передатчикаш буьйцуш, церан цӀераш юьйцуш, эцу раздел юкъара ду хьуна иза. فلا تأثير له مباشرا على تصحيح الحديث أو تضعيفه. Прямой цхьа воздействие яц хьуна хӀинца хӀокху разделе хьадис сахьихь хиларна, я и хьадис гӀийла ду аларна. وإنما يلزم المشتغلين بالحديث تعلمه. Амма делахь а хьадисца болх беш болчу нахана царна Ӏамор тӀаьхьа ду иза боху. لئلا تختلط الأسماء ببعضها. Цхьайолу цӀераш вокху цӀерашца перепутать цара ца яйтархьама. فيظن أن اسم الراوي الذين في السند مطابق لما تحفظه في صدرك، ويكون الأمر بخلاف ذلك. ТӀаккха ахь, масалан, цхьа цӀе дагахь Ӏамайо, масалан, Анас бин Малик олий. ТӀаккха хьуна моьтту иза айхьа Ӏамийна волу Анас бин Малик ву, хӀетте цигахь кхин а Анас бин Малик виъ ву. Цундела и путаница ца хилийтархьама, хӀара Ӏилма цундела Ӏамош ду. خاصة مع الأسماء الشهيرة, къаьсттина гӀараяьлла йолу цӀераш юккъахь ца хилийта и путаница. التي يكثر وقوعها في الأسانيد, дукха хьолехь санаджкахь хуьлуш йолу цӀераш ю уьш, فينشأ عن ذلك الخطأ في التصحيح والتضعيف. ТӀаккха иштта, масалан, и цигахь цо перепутать дича, я иштта цуьнгара гӀалат даьлча, и цӀераш цхьатерра хилар бахьана долуш, цунна ша Ӏамийнарг ву моьтту иза, на самом деле кхиниг ву. ТӀаккха цу тӀедугӀу цигара хьан хуьлу хьуна хьадис гӀийла хилар, я хьадисан тасхьихь яр хуьлу хьуна боху. Цундела важный ду иза, иза Ӏилма. И Ӏилма, и ал-муттафикъ вал-муфтарикъ бохуш долу дакъа довзар. ХӀунда аьлча цхьа рави ахьа, хӀара Малик бин Анас ву, хӀара сикъа ву, аьлла, ахьа массарна хьадис сахьихь ду ала там бу. Хотя и на самом деле кхин Малик бин Анас хила там волуш ву. Я кхин Халил бин Ахьмад хила там болуш ву, масалан, сикъа а воцуш, масалан, мелхо даӀиф. ТӀаккха хьадис ахьа тасхьихь йина волу хьадис на самом деле даӀиф хуьлу. Я даӀиф ду аьлла долу хьадис на самом деле сахьихь хуьлу. То есть цунах иштта хӀума хьан хуьлу хьуна боху цо. Цул тӀаьхьа кхоалгӀа дакъа: المؤتلف والمختلف. ثم انتقل الناظم بعد ذلك إلى نوع شبيه بالنوع السابق. Иза дӀадахна долу дакъах тера долуш дакъа ду хӀаза, хӀара муъталиф, мухталиф бохуш дерг. ولكنه يختلف عنه في الصورة. Делахь а, Цунах отличаться деш ду иза боху хӀара. وما يعرف عند العلماء بالمؤتلف والمختلف аларца девзаш долу дакъа ду хӀара. فقال, Байкъунис элира: مؤتلف متفق الخط فقط وضده مختلف فاخش الغلط аьлла. فالمؤتلف والمختلف صورته. ХӀинца и муъталиф, мухталиф бохуш дерг, цунах лууш дерг хӀун ду? أن يتفق راويان أو أكثر في الاسم خطا. То есть, дӀаяздеш, письменно дӀаяздеш ши равин цӀе ю, масалан. ДӀаяздеш и письменно цхьатерра ю и ши цӀе. ويختلفان نطقا, амма произнести ечу хенахь, и цӀе олучу хенахь разный ю и ши. سواء كان مرجع الاختلاف النقد أم الشكل. То есть, хуьлийла и ихтилаф, и разница цу юкъара, точкаш бахьана долуш, я форма бахьана долуш. То, пример, Ӏаббас, Ӏайяш. ДӀаяздечу хенахь, масалан, без точек дӀаяздичахь, Ӏаббас, Ӏайяш, цхьатерра гуш ю кхуьнан иза. Хьалха вайн ма хаара, точкаш духкуш яздеш ма ца хилла, яздеш йолу хьарфаш. Хьизам, хьарам. Масалан, хьизам долчу зал тӀера, аьлча зай тӀера, ара, точка дӀабаьккхича. Хьарам хуьлу кхуза, масалан. Цундела цхьатерра ю церан исм дӀаязъярехь, амма произнести еш разный ю иза. Ӏубайда, Ӏабида, Салламун, Саламун, Анасун, Аташун, Хьайянун, Хьиббанун, АзраӀи, АдраӀи. То есть уьш шаерш хаттан цхьаъ ю уьш, хотя нуткъан разный цӀераш ю уьш. فهو يفترق عن المتفق والمفترق بأن المتفق والمفترق لا تغيير فيه في اسم الراوي لفظا وخطا. То есть хӀара Ӏилма хӀинца вай дуьйцуш дерг, муъталиф ва мухталиф бохуш дерг, иза муттафикъ вал муфтарикъ кхул хьалха дийцина долчух отличаться деш долу хӀума хӀун ду цунна боху, вай дӀадахана долчохь дийцинчохь, иза цӀе дӀаяздечу хенахь письменно произносить дечу хенахь цхьатерра яра и ши. Масалан, Анас бин Малик. فمثلا تكتب هكذا وتنطق هكذا. Анас бин Малик иштта язда а йо, иштта цӀе, иштта дӀа а олу иза. ولكن هذا الاسم يسمى به أكثر من شخص. Делахь и Анас бин Малик иштта и цӀе дукха болчу нехан яра. Цунах муттафикъ муфтарикъ олура. أما المؤتلف والمختلف, амма хӀара вай дуьйцуш дерг, فتتفق الأسماء في صورة الخط. То есть письменно дӀаяздеш, и цӀераш цхьатерра выглядит деш ю, масалан, цхьатерра гуш ю уьш. وتختلف في النطق, амма произнести ечу хенахь разный ю и цӀераш. بصرف النظر عن سبب هذا الاختلاف في النطق، هل هو نقط الحروف أم شكلها؟ То есть разница яц иза боху, и муьлха, и ихтилаф хилар бахьана, муьлха бахьана делахь, точкаш бахьана делахь, я и яздечу хенахь, и шакл хилар бахьана делахь, цундела и разница яц боху. И ихтилаф хилар бахьана, точкаш хуьлийла иза, я форма хуьлийла иза. وينشأ عن هذا التشابه في الأسماء تصحيف كثير. То есть иштта и цхьатерра цӀераш хилар бахьана долуш дукха ошибкаш хуьлу боху. بل أغلب تصحيفات الأسماء هي من هذا الباب. Дукха хьолехь хуьлуш йолу тасхьиф иза хӀокху разделехь хуьлуш ю боху. То есть тасхьиф боху хӀун ду? تحريف كلمة بتحويل وضع حروفها أو تحويل أحدها إلى آخر يشبهه في الرسم ويخالفه في النطق. То есть тасхьиф боху хӀун ду? Иза цхьа дош хийцар ду, цунна хьарф хийцарца, я цунна точка хийцарца, письменно цхьатерра догӀуш долу хӀумангахь. Масалан, Ӏаббас ду, Ӏайяш ду. Цхьатерра догӀуш ду уьш, точкаш боцуш дӀадехкича, масалан. Расм цхьатерра ю-кх цаьршинна. Цунах ахь, масалан, Ӏаббас волчохь Ӏайяш язйо-кх, масалан. Шина тӀе кхо точка билли-кх, цунах тасхьиф хуьлу-кх. قال علي بن المديني رحمه الله. ТӀаккха Ӏали ибн ал-Мадинис аьлла хьуна: أشد التصحيف ما يقع في الأسماء. Уггар чӀогӀа хуьлуш йолу гӀалатло иза цӀерашкахь хуьлуш ю хьуна. وذلك أنه شيء لا يدخله القياس ولا قبله ولا بعده شيء يدل عليه. ХӀунда аьлча иза шен цхьа къияс долуш хӀума дац иза. И цӀераш хьокъехь. Я цул хьалха, я цул тӀаьхьа диъна хӀума а дац, и цӀе иштта хила еза аьлла билгалдоккхуш. Цундела хуьлу иза боху тасхьиф дукха хьолехь цу цӀерашкахь, то есть цу руватийн цӀерашкахь. فائدة, пайда. ألف في هذا العلم الدارقطني والإمام الخطيب البغدادي وابن ماكولة وابن ناصر الدين والأزدي والذهبي وابن حجر رحم الله الجميع. То есть, хӀинца вай багарбина Ӏелам наха эцу Ӏилман хьокъехь яздина хӀума боху жайнаш. فائدة أخرى. Кхин пайда. في المتشابه. يتركب من النوعين السابقين نوع آخر. ХӀинца вай дийцина йолу ши навӀа, то есть муттафикъ вал муфтарикъ, муъталиф вал мухталиф. Эцу шин навӀах хьахуьлу хьуна цхьа кхин дакъа. وهو ما يسمى بالمتشابه аьлла шен цӀе йоккхуш долу дакъа ду-кх иза. Муташабихь аьлла долу. وذلك كأن يقع الاتفاق في الأسماء خطا ونطقا. То есть, кхузахь письменно цӀе дӀаяздеш цхьатерра ю и цӀераш, произнести еш цхьатерра ю и цӀераш. والاختلاف في الآباء نطقا. Разница мичахь ю? Церан дай. Цигахь разница ю-кх. Мичу хӀумангахь نطقا, то есть произнести деш церан ден цӀе разный йоккхуш ю. Ровый цӀераш дӀаяздеш а, цӀе йоккхуш цхьатерра ю произнести еш. Амма церан дай цӀераш произнести еш разный ю. مع اختلافها خطا, дӀаяздеш цхьатерра елахь. مثلا، كمحمد بن عقيل بفتح العين. Масала, Мухьаммад ва Мухьаммад ибн Ӏукъайл. Шиъ ву, Мухьаммад бин Ӏакъил ву. ХӀара Мухьаммад, цуьнан ден цӀе Ӏакъил ву, вукху Мухьаммадан ден цӀе Ӏукъайл ву. То есть дӀаяздеш, цхьатерра дӀаяздеш ю и шиъ. Иза муташабихь волу цунах. Дуьххьарниг Мухьаммад бин Ӏакъил иза Найсабури ву, ва шолгӀаниг Ӏукъайл иза Фирьяби ву. وهما مشهوران وطبقتهما متقاربة. И шиъ гӀараваьлла ву и шиъ, то есть цхьана герга йолчу тӀабакъатехь хилла ву и шиъ. أو بالعكس, я наоборот, масалан, كأن تختلف الأسماء نطقا وتأتلف خطا. Я, масалан, цӀераш разный ю произнести ярехь. Язъярехь цхьатерра ю, масалан. وتتفق الآباء خطا ونطقا. То есть ровый цӀераш раз-разный олуш ю, а церан дайн цӀераш олуш а, дӀаяздеш цхьатерра ю. Масалан, كشريح بن النعمان وسريج بن النعمان. То есть шинне Шурайхьи, Сурайджи да НуӀман ву, амма и Шурайхьи, Сурайджи цаьршинна цӀе разный ю. То есть цхьаъ Шурайхь ву, важа Сурайдж ву. ДӀаяздеш цхьатерра ду иза, Шурайхь, Сурайдж. Масалан, ахь тӀехь точкаш доцуш дӀаяздичи, цхьатерра ду-кх уьш, Шурайхь, Сурайдж. Амма ахь олучу хенахь разный ду уьш. Ткъа дуьххьарниг, هو تابعي, то есть Шурайхь бин НуӀман иза табиӀи ву, يروي عن علي بن أبي طالب. То есть Ӏелигара хьадис дуьйцуш ву иза. Ткъа шолгӀаниг иза هو من شيوخ البخاري. Ткъа Сурайдж бин НуӀман иза Бухари шайхашах ву. وكذا إن وقع ذلك الاتفاق في الاسم واسم الأب والاختلاف في النسبة يتركب منه ومما قبله أنواع متعددة ذكرها علماء المصطلح فلتراجع. То есть иштта, масалан, нагахь санна хилча, цӀе, ден цӀераш цхьатерра ю, амма нисба цигахь ихтилаф ю-кх. То есть цхьаъ Найсабури ву, важа Хурасани ву, важа, масала, и тайпа. ТӀаккха цунах разный кхин видаш хьахуьлу хьуна боху. Ӏелимнаха хьахийна иза шайн жайнашкахь, فلتراجع, то есть эцу жайнашка юхаверзийла иза, эцу жайнашка верзийла иза, цигахь яздинарг цара доьшийла цо боху. الحديث المنكر аьлла ду. Иза, иншааллахӀ, тӀедогӀучу дарсехь дуьйцур ду вай. АллахӀ Дала вайн пурба лохь. والحمد لله رب العالمين.